Assalamualaikum, balik lagi di channel saya teman-teman. Malam hari ini kita mau NR untuk pertama kalinya. Si Ninja bareng duo Mio Jengat, bareng Mang siapa lagi? Biar dua tak, dua Mio. Nanti Oyen dan kawan-kawan nungguin di ketemuan di jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, Bismillahirrahmanirrahim. Lagi ada acara juga di Semarkon ini, makanya masih banyak banget yang belum pada balik. Tadi sebagian udah, tadinya ramai banget di sini, padat sekali pokoknya. Tapi kita harus manfaatin waktu sebaik mungkin biar nggak kepagian pulangnya. Buset, bensin lupa, keran belum dionin. Udah sip. Oh, belok sini ya. Mau ngajak reading dulu kayaknya kau Gihon. Ngajak muter. Ngeri. Enak banget, baru NR lagi pertama kalinya. Kita masuk tol. Bukan anjir. Bareng Koh Gihon di depan, Mio Barbar memimpin. Saya sambil rayan aja di motor karena baru keluar. Dingin banget ini, cuacanya bener-bener sangat dingin. Pakai sweater harusnya. Yang saya rasain sambil bahas ngoceh dikit aja ya. Ini motor makin bacot suaranya. Ini Ryan gak lama-lama, seminggu udah lumayan ringan nih. Enak banget. Cuaca dingin, settingan lumayan masih basah. Aduh. Wih. Kita ngekorin Mio Barbar. Rep kita suruh depan biar nggak keasepin. Sambil ngetes RPM menengah, bawah ke menengah deh lah, jangan menengah ke atas. Sambil nyobain settingan kalau di bawah malam kondisi dingin kayak gimana. Ini suaranya tapi dia jalan ya. Ini motor bisa stop and go. Awas, hati-hati tikungan. Spionnya masih ngelipet anjir. Aduh. Rasanya ingin jengat-jengat, tapi ini mesin sebenarnya masih apa namanya,
Wih, banyak temannya nih barengan. Ada banyak yang NR malam ini, luar biasa. Masih ramai ya jalan ya, padahal udah jam 11 anjir. Sambil nyobain RPM dari bawah ke atas. Enak banget. Saya lagi gak banyak ngomong, tadinya mau ngoceh tapi pengen dengerin suara motor nih. Enak banget, kriuk, rimpi, suaranya tuh merepet, basahnya itu memang enak sih. Nggak tahu kenapa, pokoknya enak, susah dijelaskan. Kita ambil kanan lah, jangan ambil kiri, kagok soalnya. Ngeri banget, ngeri sekali. Buset, jalannya tadi agak sedikit bergelombang, terbang. Jos. Mantap. Woi, Mang sama siapa nih? Woi, apa itu? Buset, ngeri banget knalpotnya. Mengerikan. Ada lawan. Mengerikan. Banyak yang NR guys, wis, ngeri.
Di depan kita ada moge-moge. Kalau malam-malam begini seru. Kita harus ngambil kanan ini. Ambil kanan guys. Sambil tungguin dulu siapa? Revito. Kita tungguin dulu ah, dikit. Daguan lah Revito. Jadi ini performanya udah lumayan oke, walaupun saya tadi nariknya nggak sangat-sangat pol-polan, mengingat sambil ngerasa-rasain RPM-nya kering atau basah gitu ya. Di tengahnya ternyata udah cukup pas banget, padahal ini kondisi malam. Enak banget. Provion mana ya? Oh itu dia. Asik banget pertama kali NR tuh. Udah kangen banget sebulan. Enak sekali. Kemana si Anjir? Kirain gak bisa lempeng, ternyata bisa lempeng. Motong jalan nih. Enak sekali. Ngeri. Di kupling aja tadi gigi dua sampai apa namanya, ban depan sampai sempat tidak menapak ke aspal. Buset, rame banget di sini. Tahan guys. Guys, Duo Mio Barbar di depan. Enak banget di gigi duanya. Sekarang baru nemu nih karakter ini di gigi duanya. Kalau kita slip kopling terus kita lepas,
Enak sekali. Jengat sekali. Dulu nggak bisa sampai ngangkat begitu, sekarang tinggal tekan kopling dikit. Enak sekali. Oke teman-teman, sampai sini dulu aja kali ya, vlognya kepanjangan aja. Nanti kita sambung lagi. Sekarang mau nungguin dulu anak-anak. Oke, di sini aja dah.